wa nabluukum bisyarri wal khairi fitnah. Kami Allah nak menduga kamu dengan apa? Bisyarri, dengan perkara yang kamu tak suka. Adakah perkara yang kamu tak suka saja? Wal khairi, dan perkara yang kamu suka. Fitnatun, sebagai Allah menduga kepada kamu, apakah sikap kamu bila mana diduga dengan perkara yang kamu tak suka, dan apakah sikap kamu bila mana diduga dengan perkara yang kamu suka. Dia tak semua dugaan adalah berbentuk musibah. Tak. Terkadang dugaan datang daripada Allah dengan sesuatu yang kita suka, dengan sesuatu yang kita mahu, yang kita nakkan dapat. Itu juga merupakan dugaan dari Allah Subhanahu wa taala. Adalah sempit pandangan seseorang bila mana melihat atau memahami kalau dugaan itu adalah kalau terkena musibah. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Latublawunna", kamu wahai manusia pasti akan diduga. Dalam apa? Amwalikum, dalam harta kamu. Wa anfusikum, dan juga jiwa kamu. Harta termasuk jawatan, akan diduga oleh Allah Subhanahu wa taala. Manakah yang lebih berharga kepada seseorang, hartanya atau nyawanya? Mana yang lebih berharga? Kita punya nyawa. Lalu kenapa didahulukan oleh Allah dalam ayat ini harta berbandingkan kepada nyawa? Walaupun nyawa lebih berharga daripada harta. Karena tidak semua orang yang diduga pada nyawanya diduga dalam hartanya. Tetapi semua orang tak akan lepas daripada dugaan harta. La tazulu qadama 'abdin hatta yus'alu an arba' an umrihi fima afnah wa an shababihi fima ablah wa an ilmihi mada amila fi wa an malihi min ayna iktasaba wa fima anfaqa. Tidak akan tergelincir kaki seorang hamba nanti di hari kiamat kecuali akan disoal oleh Allah 4 perkara. Yang pertama tentang masa mudanya, apa dia telah habiskan. Yang kedua adalah tentang umurnya, apa yang dia telah pergunakan. Yang ketiga adalah tentang ilmunya, apa yang dia buat. Yang keempat tentang hartanya, daripada mana dia dapat, kepada apa dia perguna. Daripada mana dia dapat, wasilah nak dapatkan itu daripada mana? Bekerja, jujur, amanah, atau menipu. Ataupun caranya adalah dengan cara yang diharamkan daripada riba. Pun itu cara nak dapat duit. Bukan hanya cara nak dapat duit saja disoal. Wa fima anfaqa, kepada apa dia pergunakan tu duit. Untuk menyumbang kepada perkara-perkara yang baik ataupun menyumbang kepada perkara-perkara yang batil. Kemana diperguna duit itu juga disoal oleh Allah Subhanahu wa taala. Nak dapat ditanya daripada mana, diperguna pun ditanya kepada apa. Ini juga bahagian daripada dugaan, disoal oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka dalam hal ini didahulukannya harta oleh Allah di dalam Al-Quranul Karim, karena orang semua akan diduga dengan hartanya. Tapi untuk jiwa, nyawa, tak semua orang diduga, karena dugaan kepada nyawa itu adalah kepada kematian ataupun kepada pembunuhan ataupun kepada luka ataupun kepada sakit. Tak semua orang diduga dengan dibunuh. Tak semua orang diduga dengan sakit, tak semua orang diduga dengan luka. Tapi harta, semua orang diduga. Yang tak punya harta, diduga apa sikap ketika tak punya harta. Yang punya harta, diduga oleh Allah Subhanahu wa taala daripada mana dapat, kepada apa dia perguna. Kedua-duanya tak ada yang akan terluput daripada dugaan dari Allah Subhanahu wa taala. Maka seseorang itu yang memahami di dalam dugaan kepada harta itu diduga hanya kepada orang-orang yang miskin sahaja, salah di dalam cara memahami. Demikian juga salah juga bila mana seseorang itu memahami bahwasanya orang yang diberikan kelebihan di dalam harta tidak diduga oleh Allah Subhanahu wa taala. Manakah yang lebih afdal, orang senang atau orang yang tidak senang? Orang yang hidupnya gembira
ataupun orang yang hidupnya susah, mana yang lebih baik? Mana yang lebih baik? Hah? Yang paling baik adalah orang yang pandai bijak menyikapi dalam senang, atau orang yang bijak pandai menghadapi kesusahan. Itu yang paling baik.